aking kaniat Aw matawa kidugo man natari tibang kakanat Iya kinupan doang nana Tanto ang karumasam Tanto ang pudimanan Uno tagidera Papamuda sa tempat Ingguda lano kumpasak Kormata muda Silam na silam Alungan nakin ninda Masahin ni kanino Kuni bibili tenan Ayako nalala ako Kamu paradang to Baniyo dilan na atanaka Adi susah di medara Ina usaro maayag Ay lupiya nga ang beran Alaila aku maangaw Nuras tayo Ay paano patiyo Ay didao mga adato Baniyo to dam managsimay Ang uday bibiyar Kaya kana Piya ka lang kapiya Na inda awi kakaasar Sabiya tiruan ka Inong kapagdurua Didiya naman na iya Natadong bubalo ya ati diya naman na Adi matsada dan degat Igunong pagareko Ini sembagyan mangudahi kakasar Didiya naman na iya Sekanang pagnawan Ubaka umiso kuwake Kaya maanan niya na mangudahi kakasar Dayagang kamamiday kabuda Dapanan ng suao Ibu na Kana so kaya ano ga kuruaw na ay duduwin titere niya kaagirawa ako wa ina ubibili kan ino kapaturo aabuda dapanan na aso wa anak tamu kakaaba ko rakasiyaso kaya hindi ka Dekan tamu kiya puro kauba ko rakainakan ugay bibili kan suso na karaka apa naman akunaanan na Kaya pag nawala magugaya ako Lumatay daaya Pamagang ko pagidaya Di siyo pagida ako Panaman ako na ayang Kaya ay ipaigan Naayawan na Iniring katayan Wow namang dai kakasar Pwedeng sa ayan sama ano Kaabod ang pinag-iri ko Pwede mo daw sa tao Kaya kisino niya na bumiro ko sa anggon na Hindi naman na Gumatakawa o tutumang dabibili kan Niya katarna na patigyan naman na So kaya nagakoro na tao betabudiin Hindi siya yan sama no kapag riyakan na Kaya maanan niyan na Pag-isisino niya Ay akarag niya na di makapumarapang Manguda bibili ka Da ato mapasiya na di makapunalanak Na bibili kan Di makapunan ng takada amo sintaw niya na o Manguda ay agilibin Kaya ay ekan na Inering katayan Huwag na ayonan sa kumara Bigyan naman na iya Inong kapaturo Iya naman na iya Isaya busa mo Puro amo bula akan na Inisang budyan Ay gaula-ulaw Manakabintangan Sir kawilag towa Buto-buto tangkaan nila Nakuni kakaasara Kaya nagakoro na miya kabiraw ako Tao betapiliin na Upamakamat mana si ikap beda ato ko Mauda ikakasar O kataing iyakan na Ikoya betakan dena Koya betang ko sa kaamalawan Doy dadaga o Mauda ibibin Kaya ikan na Inering katayan O na mauda ikakasar Inong kapatero sayan na sa pipidaw Ao mayang udaya bibiyan ay ka na umanto Maragan duong pagpulasan na akam Ay kula-ula at ibibibili ikan daw Iiyak umipagtek sa budabi sa kaka
yan manai ay go law si iya ko tomado umbuna nakada to minate na yan manai ano mau bisa bisa umbuna nakao kaya ay na igem ako auron na upama tuman abakara akan nami patek inaubi bile kan na aba akan din sa loa ay gula si irkab to lumang do ikakasarao ay maay nam ani ayan na ape apa nama tuman si kademi ay patek ikakasar-sara now makali kaya ako gitar nga sa kaka mangdubili ka na manawan do ilala tao betabuliin na inering katiyano na ba akan dempasembo ino kakuba ka sa abu ka kusaba ka sa maro tembe ka ayaw na tadu jabu dado tawa ayanya din pa arasan na dokiya nagaporo makipupusiya ba ako na pagkagiraw ako ay mempurana tujuro ko no ba to gagapa na ingay at nakadudan na di imbubuga ba agula patapudo abunam amay kapagtulong ko si mangudong bilikan di korasonan na ako na makapaguranga so kaya di mo dun sa ataw pao ina o umayingam aday ato inireng katayanong ko kaya di mo dun sa ataw dia dungi berhubung atar berbagi doa pakulia kenaya ika kasasarana da aku rakaswa amakala dung benang ina umbi bile kana pakulu ketadu miso doa mulate kabo kana ya baka auna kari kasumsul la ala kita kunamba genda ina ubi bile kan sola kae pagbunugbun na akan na ubang kakararagay kasanca kararka pedokya betaanan no kakasasara nawa ina upagari ikon na iring katian ina uwi kakasara ubang kapitu maane biya kalang kapiya ko kiyali mo genja ataw na takbuka malabu yung biyan manay baka irap ngay inay na batatarna na basa sigaw ta sumaro no tariara ang kalakap sara nawa misyayap sari ya aram kaya nagkakuro na inatulitri pagkagirawa ko wapago ayo ng tado na inumabuo ineka isaya na kasaka malunga pa di makawa kapidakada ang kona ibawa na o kagditabakan din na kuyata ibawa na o kuyata ba akan din tobia ang kalangkap sara nawa bitobia akan saka dahil ka inasam nawa initondog ayano na ay didawri na amantaw inauwi ka kaasar na batadong kita kaawi batadong kita kawi at yan naman na iya ilu ka mo sa endim inaumakabi batadong kita kawi kung madalig sa raya di ko bibili ka ay katao-tao na bugiyo ako kaagi din na takiniba ka kanakalampangan na pwedeng hindi dam-dam ko kaya di mo dun sa ataw so kaya ay inayagam ako auron na kanakan sa idiwaw na miya kaagirawa ko da ako ra kaasowa kaya takawan na ako madalog sa raya ka aya katao ko uron na garuwa sudo iga makalumawa adowa takiniwa ka kanapiya katanaakan kaloko pa dumito mo apay so indong yan namiya umpiso pikisyon sini ay ibe ay kana bako den agata dunia ya ladi ma ada ragan ni berupa apa na sa angin ya ado kali ko ya ko ta senga unu na kala iya ni go ani ka ni layo go taga pagar ya guna iya mangudu bule kan itu ama ayam anani ya nada taruh teke ya pagar ya guna ayam ile ai kai na sam
Aray nawa ganyan na piyay taruwa ina mga dato isuci kaasara asya sa tarabu sawa lukukin ako niya ko kaya di mo dun sa ataw tao do tapdi asya sa training mang udah bibili kan di ko kamang pagariakon na aina niya kagupo iso tataan na ni tagu mang udah ikakasara o dataro uwi ini itong ko lamatalang dayo makura pagariakon biya na abangan na akin na sibi bili ikan na kapag niya na ubunan niyan na mga dato ini kapadiakan na di karakan doy na kahit to aknay inaubibili kung kakagiyuda itaakan inaubibili ka na bakor kabiraaran na igarara ka sa kaala di sang kaadila inauwaw ubibim kaya ikan na laging di ba kaya ilatan na si pamanasipan naman muntiya apag na awan na agir mataidaanan ganyan ang pitero amang uda ikakaasara hindi naman ay tayo paran noon anak kawali niya na pagkalangan na maaratan na kaya nagakuro na muntiya pagin na awan na tarik di kakuwan adong penalambaon na naino kadiri duka makeyor dira ako sa arakata Singapura ina upanama ko muntiya pagin na awan na ako sisingi kam kasara apalada ka na siya isingana ipangalila nga akin muntiya pagin na awan ka ay pipikiraan ka kapagkabata iya adi matakin na iya ikipanog siya lama kakapuduyuduyugan tango ang mga raagya kuwiregin siya lama inaupa naman ko inawa imaraagin na muntiya pagnawan di ka dun pipikira si manguda bibili ikan na ito amama pagariakun na anang ka pagakalang kaniya na pagariakun na anan na ino mga dilada no muntiya pagnawan andoy palawang kakapakibili dira akang ka gaguna ko sa tindaka ay maanan niyan malaay gayero kuwaw sere sakay tinahiraw nakaayataw na baluin manguda bibili ikan na atala sa buhay ka ay kaburdiyo si manguda bibili ikan ay gula-ula upamakamala apisa inaubibili ka na kalabusong ko sa ako kalabusong waranawa inaubibili ikan na maratao untuk na kurang titinito inaubibili ikan yun na ay hinailam alay ko ay dudaw mga dutuaw na nako na datom uda Natiano sotoro ogan na aron tano niya di mo na inanulak kumana di kapaman si ino si magdado adi me penderaino pagdo pagari ekowa ino sope enpea busoli ngayo iyan tadi ba isa gigiran na si tuwin titria da komi pagi na alang ayo na sa kumara ay pandopati iyowa busoli ngayo iyan na anting biruladang ko iba isa limo na o ina ejiyuhan ayayra ayayan tangay niya wabto na sarap-harap dia o sa tadaya ino si dato kaali bendera ino kakagila lagi liwa buwa anong sopodi awaan tasuo sa alaga ka misowa takigang pangamang uda bibili ka na lang wala lagi yan ayata umiyan nag-isin si ika kaasara tapala ikabuyo as duga piro ola kaya di tao maraw makasobi si isolan na nabibusi kasi siya nga ayat ibili isolan na awa ka bawa bunto na umanga dato ayat igiyan naman na inao bibili ikan na isa kasambawa bala isyo ni bibili ikan diyan na ayun ilam alay ko manguda bibiyay likan
kaiman to nami penet isayangku sa budak na kempaman na uang nagdalag pagriya na ayam nari romirin dunia pamnagiyo baakan dari buna ka malo akan tengkaan daang kuasem baagan sem tiya pagin na awan tiya terawam ayana aw manguday ka kasar na di ka dinararan na digune pag na awan so munte pag na awang ka mawita sakit na ka adi bulu pa na maaguwa gumarani asolo kuwa ano na bulong diyan manay saka ng pag na awan na sari ko di ka kuwa so kaya bantay ko kay munte pag na wana sobra sa niyo si padawan sa bayo di si ka o panamaay na ikan anayanan na sipman si maguriyay bumali na daong ibibili kang kay munti apagin na awan na diyan naman na iyadurkan do kalumimboy kalakatara iban na mamulog tuminindig kapiya kasalamiyan idulungan uwa atong saka nang bibilikan ay apindaging iyan na munti apagin na awan adin na pasabihin na diniyang sa taawan ni paparurumbo iyang kabunian ng pitaro munti apagin na wana di kaderarano na si mangudang bibili ko kao karami ay irayeno wow niya nasarong bula dayo niya sa kampamana gudu manguday kataasar amde paginaawan na kaya pipikiran ka pagiyapanalan ako palakatara giban na mamulutun indagabiya kasalamakan indulungan uwa atongan na unamisalaw ako ko pinto ko sa gubaan na lang masik ko pinto ang kapsino-sino na akan sola dulu wakatano da asumasta laguna rambayong ako nanta waya ko uman kasi ay no da asumasta laguaw nagdunga akong daliya inao pag naawan na ay pipikiran ka ay arano ko ka amde pag naawan pamaal kayo ba Karayagata o baka pemberati ay ko kaulaadan ako ragit sumayaan na sa paalawa sa kanimagidan salako tamilili duwaglain na ubibili ikan kabiyar ibunang ko anabayo ka kaanon na inaubibili ka na ay pipikiran ka aw maluay kayo natin ang kayaan na pagariya kayo na kaamay-amay kakuan kiyarara kampaman si mangda bibili ikan na takot na pagari ko ikap mapagawang kasubusulala ikam kupenabagnakan sa kiyatiro ang ka ubakong kabala ako mga unusaraan na kaya nagakor ibata ko diyula adoy kapalak ka amang bibili kong kao o pamaay kayebam ayawang baakan doon sa kati kakikiling-kilingan ko dukawaan na ukilingan na atalak kabang ko buadin na umanga dato hindi na nilala ako ay dukayang pawumon o sa ilema nako nakarang kumana ipuna sa siruan kamagulasan na amura bisita ko turugan na gayo ka uperik mangda ubar-ubar panibura na Asia katana monitori tamago pagare ko papanok dila kaayan manok ditalakin na nabiyamahanan niya na panakid da alawa monitori mato sa periko siya ai aw saruga ayaibo nang kau kaipalada kambade kusamasateraya amang udah sarumay gsao rumine ay pagsugundi ko sakwo bilang tao sao salamaray kayo